ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ngasi aina usagadoriba mathense aingondadi yamna maroiba mathel amani maroibagi maramdi akhoi Kakchingdagi haurakibanina mathensigi maramdasu mayamna handak marak tattana aingonda hangbirai mayamgi apambagi matungina ai ngasidi mathense semjara age adudi thengtharagunsi khoi Kakchinggi ahauba bora se phat phat hauminarasi Sing ngaktang tingbiro adugi matungda isingse sengna si thokpiraga yangkokumba amada pana sandokpiraga nungsada kangna phawdokpiu maraksida horen bora da hapkadaba hawai mangando adusu tingaurasi sengse phajana kange yengbiu mayam ngasai isingda tingdringai mangi sengduga sapmanadra Sengse phajana kangauda targadi horen takpa matamda phajana toiroi sembak tawna tawgini aduna phajana kanganba mathau tai Sengse toidi toire adu phajana di toidri marakta apauba khara yauri apauba singse amutang khandokhisi aduga amu hanna takhairaga kuphangisi asi phajana kuphalauda taragadi horen akoina boradu saba matamna boradu gi mathakta maru maru karaga ne boradu sitnan bangamoi phajaroi Asi sumaina nik thokpadane apauba singdo masana dum makhada lakjarani asida tholaiba apauba saruk singse amu phajana kupna takthoksi Asi phajana toire paibada monmol laure bora saba yarani bora sangai taurasi hujik chengsigi mathakta jira khara hapasi phadigom maru marang khara moro asuba khara mamingi soda khara samas masasagi khara thum isai sai kono dogo mong yengaga ising haptingai da si ahanbada phajana mix tawbiro isingse amuktangda pulap haibiganu khara khara hapiu asise khara kantakna totkadoribane Sumaina tasin bayaba isang muktot piyo. Masay tinggi ba hawai mangando asigi matakta hapsilasi ko nagadaba sang yengaga hapiyo. Aduga amuktang phajana totkisi. Sumaina taba matamda sekhairaktragadi asi yarabani karigumba kaiba sekhaiba taragadi ising khara hapaga amuk totpiu nakanda phi ama thabiro bora singse khoina taraga phi si mathakta thamdoine ahanbada aina lauri sumaina khara laubiro aduga sigise haipetang tasenbiro
Sumaina matondai khara thatlaga haifetang tasillaga khuphisina namaga pahalaga bora se sumain sadoin phi sigi mathakta thammadi bora da yoramba isingi sarukto phi sina chupsilani aduga bora se amu hena kangba helani si saba hek loibaga khudakta tawrasu yai khwaidagi phabadi phi sigi mathakta ngahak tang leijagi sanu minute manga mukki sang yauramba isingi saruk singse kharaga kangi sanu horen mayam kiemba hendoini aina tawri sumaina zarab sida asan bora makai hapjin biro zarab siga thau cha thadaradi khutta thau asaba songdredana asida di bora mayam hapiyu bora amaga napsina daw laite bora si tawa matamda mai lekhatpiganu mai se medium da adum thambiyu horen bora se thang tharamdai da ngahak tangkhak mai lekhatkani marak ta bora se mathang makha onthokpiyu manung mapan thawna munnaba kembadi hora e mundau di watli ontho onsin tawraga ngahak tanga tawkhisi gisi masu yam phajare kemba su yamna keme thang tharasi si hek thang thabaga pukham natraga polang amada haijinbiro aduga boras na hek ingdri phau makhum amata kupsen biganu makhum kupu taraga dine horen hawai mangando kem khiroi sumain tawraga atai le mawriba bora singdo adusu tawthose hoi kaksingi bora se atam kuina thamba yabani botan gumba madane makum se na leisilaga kuina thamba yabani nong taba numita hoi bora se sangang ama lolaga sabada yam haubani yam paknabani mayam yengbiu aigi bora se phajadra piklap tawraga phajadra mathak thangba saruk singse sit nalaga phajadra ngasai aina sengi takhai matamda yam kupna takhai gidra aduna ni bora si sit nalisi aduga aigi bora si yengba matamda saurakna sangsat amada loina sauba manadra asi aina bora si saba matamda bora amada hawai mangan maru mari hapi aduna ni loina mak sauba manarisi asi semba yam laibani mayam su yumda try tawbiu aduga aingonda comment pibiro adudi mayam ngasi aina sariba akoi kaksingi bora sidi mai dadra ne